Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Maqam beliau sangatlah tinggi sekali sehingga beliau tahaddusan bin ni'mah, diriwayatkan beliau berkata, ana fil awliya ka Muhammad fil anbiya. Kedudukan saya dengan para wali Allah yang lain seperti kedudukan Nabi Muhammad di hadapan para nabi Allah. Ya Habibi ya Muhammad. Assalamualaikum Habib. Assalamualaikum. Saya Faisal dari Pasuruan. Saya mau bertanya Habib, Sayyidina Faqihul Muqaddam bin Ali Ba'alawi itu siapa ya Habib? Dan apa aja di antara karomah beliau? Dan apakah sama dengan Sayyidina Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim? Dan saya dengar katanya Habib lainnya makom beliau itu lebih tinggi dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Benarkah Habib? Mohon penjelasannya. Bicara tentang aulia as-salihin, hendaknya kita bicara tentang akhlak mereka. Kita bicara tentang ibadah mereka. Bolehlah bicara karomah mereka yang bisa diambil hikmahnya. Tentang perkara maqam, maka tidak pantas untuk kita berbicara tentang maqam mereka. Karena yang boleh berbicara tentang maqam orang yang di atas mereka, baru tahu maqam mereka. Awam seperti saya dan Anda tidak pantas berbicara maqam wali manapun. Apalagi jika membanding-bandingkan ini maqamnya lebih tinggi dari ini lebih tinggi dari ini. La, ini sudah kurang adab dan kurang ajar. Seakan-akan kita yang memberi makom itu, atau kita diberitahu oleh Allah makom ini lebih tinggi dari makom ini. Lah, kalau udah bicara makom, udah itu Allah yang maha tahu, bukan tugas kita berbicara makom. Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam dikatakan situ bin Ali, beliau adalah Muhammad bin Ali, namanya Muhammad bin Ali Al-Faqih Al-Muqaddam. Diberi julukan Al-Faqih Muqaddam karena beliau di zamannya merupakan seseorang yang menguasai ilmu fikih zahir dan batin, sehingga orang alim yang dikedepankan, yang diagungkan itu Muqaddam. Itu menjadi julukan beliau, Sayyidina Muhammad bin Ali Ba'alawi. Memang ibadah beliau luar biasa. Mulai kecil beliau dididik dari seorang ayah dan ibu yang mulia, yang istimewa, yang agung. Kemudian dididik oleh guru-guru beliau yang mulia, yang istimewa, yang agung. Sehingga dan perjuangan mujahadah beliau begitu agung dan istimewa, luar biasa. Maka pantaslah beliau menjadi seorang yang agung dan istimewa. Orang tua, ayah ibu yang istimewa, guru-guru yang istimewa, lingkungannya istimewa, dan mujahadahnya istimewa, lengkap. Maka jadilah beliau orang yang istimewa. Ma ya'ti kullu syai'in balash. Gak ada yang datang cuma-cuma, itu gak ada. Apalagi hal yang mahal, yang agung, datang dengan penuh pengorbanan, datang dengan penuh usaha yang luar biasa. Baik. Al-Faqih Muqaddam dinyatakan beliau setiap hari, termasuk salah satu zikirnya, la ilaha illallah 100.000 kali, Muhammadur Rasulullah 100.000 kali, bersolawat kepada Nabi 100.000 kali. Wah, ibadah luar biasa. Belum lagi sholatnya, belum lagi Qurannya, belum lagi dakwahnya. Beliau hidupnya untuk dakwah ilallah, dan beliaulah yang merubah cara dakwah. Di zaman beliau orang masih banyak membawa pedang, di mana-mana bawa pedang, bawa senjata. Tapi beliau merubah dakwah sekarang bukan dengan senjata. Ini adalah dakwah sekarang Abu Bakar dengan ilmu. Beliau patahkan pedang dan dilarang semua santrinya, pencintanya membawa senjata.
Oleh saat itu tersebarlah dakwah ilallah. Karena itu anak cucu Faqih Muqaddam kalau mau dakwah bukan dengan senjata, dakwah dengan ilmu dan ibadah. Sedekah beliau luar biasa. Setiap hari beliau sedekah kurma, karena makanan pokoknya di saat itu kurma. Kurma mungkin berapa kintal itu ya, 1 drim gitu setiap hari. Setiap hari, karena beliau kaya. Setiap hari beliau sedekah kurma, anggaplah kurang lebih 2 kintal tiap hari. Cinta Allah di hati beliau sangat hebat sekali. Sehingga suatu saat beliau berjalan ke tempat khalwah. Beliau punya tempat khalwah, gunung goa di salah satu pegunungan di Tarim. Sampai sekarang itu masih ada tempat khalwah beliau. Khalwah artinya menyendiri dari dunia ini hanya bersama Allah Subhanahu wa taala. Ketika beliau berjalan ke tempat khalwah, di tengah jalan cinta Allah menguasai hatinya. Keagungan Allah menguasai hatinya sehingga tidak kuasa lisan beliau mengucapkan la ilaha illallah di tengah lautan padang pasir, di samping bebatuan dan pohon-pohonan. Di saat itu putra beliau Al-Habib Alwi Al-Ghuyur bin Faqih Muqaddam mengikuti beliau dari belakang dan beliau nggak tahu. Imam Muhammad bin Hasan Jamalullail. Ini menunjukkan ya, wali sehebat apapun tidak tahu semua hal. Faqih Muqaddam luar biasa makamnya. Tapi saat itu Allah tidak memberitahu bahwa anaknya ikut, maka beliau nggak tahu. Dan itu bukan suatu kekurangan. Nabi pun banyak yang nggak tahu, yang tidak Allah kasih tahu. Tidak ada yang tahu secara menyeluruhnya hal yang gaib kecuali Allah. La ya'lamul ghaiba illallah. Al-ghaib secara menyeluruh. Baik. Ketika beliau membaca la ilaha illallah, dikatakan seluruh yang ada di sekitar beliau, baik itu batu, tanah, pohon, semuanya ikut berzikir la ilaha illallah. Diizinkan oleh Allah untuk berzikir la ilaha illallah. Semuanya, batu la ilaha illallah, pohon la ilaha illallah, tanah la ilaha illallah. Sehingga Al-Habib Alwi Al-Ghuyur melihat suasana begitu dahsyat, semuanya membaca la ilaha illallah, batu la ilaha illallah, jatuh pingsan. Insyaallah. Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Maqam beliau sangatlah tinggi sekali sehingga beliau tahaddusan bin ni'mah, diriwayatkan beliau berkata, ana fil awliya ka Muhammad fil anbiya. Saya dengan para wali Allah, kedudukan saya dengan para wali Allah yang lain seperti kedudukan Nabi Muhammad di hadapan para nabi Allah. Seperti hanya Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya, pemimpin para nabi dan rasul, demikian juga Sayyidul Faqih Muqaddam. Pernah Al-Habib Abdurrahman As-Segaf Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali